Kardom kadokave aphan sitame, to ne pini video nangkevanpi nangkok alam theke lapulo jo, kopi video si nanglitum aphan nangkevanpi ma pulo tangte nanglitum kadokave sitame theklongpo mate chinipo, isi ning oi meme mate isi ning duk meme alam theke lapulo jo. Itum ke nongnam kachethang klong mate Doctor Rublin Rongpipi mate hala amen binong ke Rublin Rongpipi pulo lapen hala YouTube, Facebook lahai lo make. Alangli YouTuber lo, alangli ke silver play button sitame alangli kelong tanglo. Alangli hadak channel amen labang ke Rublin Diary pusi pulo. Lasi alang bangso pirthe pen chevoi alo mate bangso pirthe pen avelo pen ke ning duklo. Tove hetjong karjulong pen sitame ning oipilo mate tove hetjong abang ke nelitum sitame current ave mate line ave ingtingkok ajoine video sitame selam longledetlo. Lasi non adap si selam ronglo jo. Tove hetjong si selamji pulo, bonsitame selam-edetlo, si ning dukpik mate ning oipilo. Nongnam chethang klong ko-an alangli doctor ahin sitame klembomlo. Si amen abang ke Doctor Rublin Rongpipi pulo. Si channel alangli YouTuber sitame pinan kachethang kadokave sitame chini abang avelo. Lapuson ning, lapuson itum aphan nangke-o tekang ke itum ning duk memelo. Si kadokave sitame nangtum chinipo, kadokave sitame kepost pe ka-upload le abang avelo. WhatsApp status, Facebook story, angton YouTube along le lang anta Rublin Rongpipi a-video mate a-photo si itum, alamthe si itum theklonglo. YouTube le ingdoi non, Facebook le ingdoi non sitame la Rublin a-photo video si itum theklongpo. Non lom, non lom tove hetjong jo, non lom kali tove hetjong pulo jo. Karjulong pen kopisi alangli kachevoi ma pulo tangte karjulong ke lapulo jo. Tema sining ingder-o, sining ingderpit lapen arve sitame jangsir lapuson. Sining tame oplu. La sining kangderlo, pinan ko-an apor mi ho. Sining ingderlo, bai throksi ni bai nerkep lo ne la-an dopo. Sining ingder. Bai throksi lom dopo ka. La sining kangder amat la inverter abang on ang mati di, inverter abang ke-off damji pu ya ta. Inverter abang ke-off damji pulo. Pu kopi koson pulo ne kopai kelangno pen ajoklo lapulo jo. Inverter ingsip lam ari sitame son abang ke chovanglo mane lok phleplo, avi he ingsip vanglo lapuson jo. Lasi ning duk meme ketheklong pen sitame jinso meme ko-an ne ning karongji ahut si lapuson ning duk meme lam sitame lapulo ningje ong te mekri sitame vang, tove sitame karjulong theklok pen sitame ne mekri ipum pum ni ke angklu doplo. Ning oi meme lapuson lo jo. Lasi ilitum, lasi sining kangderlo pulo tangte phone tame chingki nangne, mate internet tame on nangne, phone tame on nangne lapulo jo. Phopher ke phophelo mo pholok ahut pulo ke chelang phrong lapuson jo. Lasi kadokave sitame chere nangji, sining kaberlak, arve kethe, tomon kethe pulo tangte lahai electric ahormu ke bon-et si keme. Tema internet lahai ta lapulo jo. Si ning duk meme mate ning oipik anlo, karjulong ketheklong pen sitame jinsopik. Neli ke sitame methang ahinlo, West lo, dak tongka tebok hetlo. Tebok het pen ajok pu sitame ne abang ke tun thekthelo mo sitame, ne sitame dak ku ho. Kahelo si dokok mate bang na rong si dokok, mate ma pu heloing, mate ma neli sitame sai kachongdat aphan kevang mati di. Amat video si chepaklang dun ronglo, selam dun ronglo. Kachetong dunji pu, chetong thekthelo. Lasi Rublin Rongpipi akarjong sitame chom rong me, chom rong sole padodun pame lonang. Si ning duklo. Ning oi meme lo. Lapulo lasi kadokave sitame non lom ke kithi abang dopik, okorjang leplep, osomar leplep, kithi abang dopik ko-an ne kopai kelangno pen, lapuson jo, kopai arahi mate kopai kangduk lapulo jo. Bang kephuji ahut lo, achom pen ketok tokok ajoine lo, phu nangkoklo. Monit atum ke kephuji ahut pulote thang chipurek the, hem tot lun ta phudet thek, hong malom mo barjui ta pholok thek jo, chipurek the, so ahormu ke. Chetong thekthe atum pu sitame arnam longle hirjume nangpi lonang, ha chom rong me, chom rong sole padodun pame lonang. Lapulo jo. Si chetong thekthe atum pusitame video abang selamdun ra chepaklangdun non. Asap video selamdun pusitame ta isi ningduk chepaklangdunlo. Athema chetong thekthe alar pusitame video abang chepaklang nangpo. Lapulo jo. Si kadokave sitame Arnam hejumi hang pinang, chomlong chomso karjong padodun pame lonang. Ansose mo amen kevang pusitame lasonthot pacheman thu lonang. Te ason akethek mate ar kitubar pen doctor pen me thot pacheklang thu lonang. Si pini abang ke pasi ningduk chepaklang thek cholo.